Meine Fallschirmjäger, woinig. Soll ich die do reinhauen? Das is e gute Idee. Oder hau ich do rein? Artillery here. On my way. Here. Ja, pass auf, Mann. Sei mol fit. Roger that. Here. Antreten. Yes, sir. Here. So, die Herrschaften haben eine Artillerie irgendwo. Infantry down. Wahrscheinlich do hinten irgendwo. Bei Mörser. So, raus, Mörser. Let's get 'em all. Bonusmissionsziel. Aha, okay. Roger. Ich hab die auch noch ein bisschen. So sieht der tot aus. So ein Blödsinn. Okay, kommen wir gleich. Die rentieren wir schon mit. Roger that. Alter, da brennen wir die durch, gell? Mal schauen, was da hinten so. Affirmative. Vorbei, schön. Bunker. We're on it. Affirmative. Aber da meine Hausen von den Nazis. Wobei, Hausen schon. Absolutely. Yes, sir. Die gemeingefährlichen Nazis, die hausen überall. We're already moving. Yes. Your orders? Artillery here. Arms ready. Armor here. Got him! Oh, warte mal. Great shot. We're on it. Hold that. Here. Wieso, Wirtschaft und. Oh, Freunde. Yes, Commander. Alter, das schaut nach Bombe aus. On a wing and a prayer. Yes. Orders confirmed. On our way. Truck ready. Yes. Here. Wie schaut's denn aus? Besucher oder was? Your orders? Artillery position. Go, go, go. Your orders? Ja, und wieder den kaputt. Yes, Commander. Affirmative. So, wir müssen erst mal e bissje unsere Panzer zammenflicken. Hat e bissje angeschlagen. Der fliegt immer noch spazieren, schön. Der Bub schießt noch runter. Sir. Affirmative. Take him out. Der fliegt da munter spazieren, gell? Weiter da daheim. Driver reporting. Right away. Pass auf, die doppelte Speicherung. Your orders? Und weiter geht's. Righto. Dann können wir noch mal. Artillery position. Go, go, go. Waiting for orders. Artillery position. On my way. Yes, Commander. Yes, sir. Komm schon, Auto. Das ist immer noch da. We're on it. Go, go, go. Your orders? On our way. We're already moving. Yes, Commander. Your orders? We're on it. On my way back. Ja, die sind schon. Die Lage ist hart umkämpft. Forward. Ready for war. Die Stellung erobert. Kommt da was? Verteidigung vorbereiten. Oh Gott. Righto. Freunde, zurück, wir müssen verteidigen. Right away. Ready. Ich meine, kommt irgendwas. Ready for war. Absolutely. Weil der Bunker da drum, kann man wurscht sein. Where do you want it? Ready for action. Armor here. Affirmative. Saddled up. Awaiting your command. Righto. Awaiting your command. Here. Truck ready. Yes. Right away. Das ist grad die Frage, wo der Feind herkommt. Von oben? Oder von da? Oder von da hinten? Lickety split. Your orders? Pass auf, wer macht den fit, oder? Der wir warten. Ready. Roger. Okay. Yes? Yes, sir. Ready. So, wir linsen mal in alle Richtungen. Orders? Mann, von irgendwo kommt er schon. Yes? Okay. Also, ihr Nazis, wenn ihr Zeit habt, ich bin bereit. Gespeichert hab ich auch. Zweimal, gell? Truck here. Affirmative. Orders? Yes, sir. Mindestens 10 Panzer. Na gut. Die schluck ich weg. Armor here. Awaiting your command. Wie schaut denn aus? Kommen die heut noch? Yes? I'm on it. Truck here. On our way. Mindestens 10 Panzer. Aus welche Richtung? Die haben zumindest keine Eile, gell? Ready. Here. Acknowledged. Yes? Yes? I'm on it. Here. I'm on it. How about a smoke? So, da hätten wir noch Reservetruppen. Falls es mal eng wird. Roger that. Yes. Orders? Sir. Ja, pass auf. In meinem Stall, da ist sauber, gell? Aus östlicher Richtung. Aha. Östlich heißt von da rum, oder? Da, die Mission. Ja, so gut. On my way. Waiting for orders. Bumm, neihalten. Here. We're on it. Over here. Das war die erste Schüttel. Boah, warte mal. Air support is on the way. Wenn die schnell sind, dann bomb ich's weg. Bevor die kommen. Going home. Ja, gut. Ich mein, das war's mit dem Angriff. Sir. Acknowledge. Die Nazis, die hab ich eiskalt erwischt. Weg, das haut schon. Da, der dritte in den Arsch. Knapp die Strecken. Yes, sir. Launcher reporting. Here. We're on it. Oh, wart mal. On our way. Der Brückenkopf. Mann, do gibt noch mehr. Righto. Artillery here. Ready. Affirmative. Launcher reporting. On my way. Armor here. Der Techniker. Der kriegt aa, ne? Got 'em all. Zur guten Verdauung. Yes. Affirmative. Den nächsten Angriff hat er besser geplant. Do bin ich gespannt. Ich hab schon vorgeplant. Artillery position. Artillery here. That's a go. Artillery position. Die könnt man theoretisch do stellen, oder? Kann man nicht irgendwie besser. Wenn die von do kommen. Sir. Wenn's kommen. Kill 'em! Between the eyes. Oh, wart mal. Artillery position. Freunde, die kommen von do. Yes, Commander. Ja, die Freunde kommen von der anderen Seite. Die Artillerie, so wie sein. Waiting for orders. Komm, nein, die stehen ganz gut. Righto. Ready for battle. Here. Freunde, wir kommen. Affirmative. Den hat er ausgenockt. Affirmative. On it. Right on target. Absolutely. For victory! Das ist ein Besatzungsschiff im Schacht, oder? Roger that. Die Artillerie ausschalten. Also, haben wir schon ausgeschaltet.